Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de ya eyyuhannas kulu la ilahe illallah tuflihu. Ey insanlar, la ilahe illallah deyin, kurtulursunuz sözü çok büyük bir tepkiyle karşılandı. İlk dönemde yönetimi elinde bulunduran insanlar, düzenin devamından yana olan insanlar büyük bir tepki verdiler. Yani kalbi rüstü insanlar peygamberi ve bir avuç Müslümanı bu davadan geri çevirmeye çalıştılar. Ve bunun için bütün mallarını, bütün mülklerini feda ettiler. Enfal suresi 36. ayet-i kerimede geçiyor ki bunlar Müslümanları davetinden vazgeçirmek için bütün imkanlarını seferber ettiler. Ve Müslümanları insanların gözünden düşürmek için, peygamberin davasını küçük düşürmek için peygambere deli dediler, şair dediler, mecnun dediler, bize öncekilerin masallarını okuyor dediler, büyülenmiş dediler ve Müslümanlara başlarına gelen musibetleri Müslümanları gösterdiler, peygamberleri gösterdiler. Ta ki insanlar peygamberden bağını koparsınlar, peygamber yapayalnız kalsın diye. Ellerinden gelen bütün imkanları yaptılar. Ve bütün peygamberlerin ortak daveti Enbiya suresi 25. ayet-i kerimede geçtiği gibi Hud suresinde ve birçok surede, birçok ayette la ilahe illallah kelimesini yeryüzüne hakim kılmaktı. Peki Mekke'deki insanlar acaba neden peygambere bu kadar tepki verdiler? Acaba bunlar kendi dinlerine gerçekten çok mu bağlıydılar? Hayır, bu sebep değildir. Çünkü bunlar puttan helva yapıyorlardı. Yolculukta acıktığı zaman bunları yiyorlardı. Kendi putlarına da saygıları yoktu bunların. Mesela adamın babası öldürülüyor. Kendi katilinin bulunması için gidip putun önüne fal oku çekiyor. Ve diyor ki onun istediği sonuç çıkmadığı zaman o müşrik adamın o putun yüzüne tükürüyordu. Fal oku neticesinde istediği sonuç çıkmayınca diyordu ki alçak, öldürülen senin baban olsaydı sen böyle beni engellemezdin diye kendi putuna hakaret ediyordu. Ve bu kavmin saygı gösterdiği puta başka bir kavim saygı göstermiyordu. Bu kadar düzensizliğin olduğu bir yerde bir avuç Müslümanın dinini yaşaması ne çıkacaktı bundan? Ne tehlike olabilirdi ki? İşte asıl mesele bu Mekke'deki insanların la ilahe illallah kelimesinden anladığı manaydı. Çünkü bir insan bunu dediği zaman, la ilahe illallah dediği zaman artık onun hayatında Allah'tan başka bir ilah yoktur. Artık Rab olan Allah'tır. Ve halbuki bunlar peygamberden korktukları için mi tepki verdiler? Yönetimi eline geçirdiği zaman Muhammed bizi kesecek, asacak dedikleri için mi? Asla değil. Çünkü bizatihi gelip dediler ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gel sen bizim başımıza yönetici ol, bizim başımıza idareci ol. Demek ki bunların korkusu peygamber de değildi. Tirmizi'den de geçtiği hadis-i şerifte bunlar diyorlar ya Muhammed biz seni yalanlamıyoruz. Senin getirdiğin sözleri biz yalanlıyoruz. Senin davetine biz karşı çıkıyoruz diye peygambere karşı geldiler. Ve sonra acaba peygamber bu insanları bunların bilmediği bir Allah'a mı davet etti? Asla bu sebep değildir. Çünkü bu Mekke'deki müşrikler biliyorlardı ki gökleri ve yerleri yaratan Allah'tır. Ölüden diri çıkaran, diriden ölüyü çıkaran, geceyi gündüz yapan, gündüzü gece yapan Allah olduğunu biliyorlardı. Kabe'nin adına Beytullah diyorlardı. Bunların namazları vardı, bunların Kabe'yi tavaf etmeleri vardı, bunların adakları vardı, kurbanları vardı. Bunlar Allah'ı çok iyi biliyorlardı. Bir insanın üzerindeki birinci farz kelime-i tevhid öğrenmesidir. Ve bunlar da bu Mekke müşrikleri Arap oldukları için, lisan ehli oldukları için bu kelimenin manasını çok iyi bildiler. Ve şöyle diyecekti bir insan, bu kelimeyi manasını bildiği zaman artık benim hayatımın Rab olarak sadece Allah'tır. Benim boynumdaki kulluk ipi Allah'ın elindedir. Benim Rabbim odur, benim hayatımı düzenleyen odur. Benim eğitimimi belirleyen, hukukumu belirleyen, helal denilen, haramına haram denilen, egemen olan zat sadece Allah'tır. Bir insan bu kelime dediği zaman bunları söylemiş oluyor. Ve bu insanlar bunu bildiği için peygamberle savaştılar. Ama maalesef günümüz insanları sözle bu kelimeyi aldılar, la ilahe illallah'ı manasını terk ettiler. Ve bunun neticesinde birçoğu şirke düştü. Mesela itaat etmekte Allah'ın önüne bazı itaat ediciler çıkardılar kendilerine. Sevgide Allah'ın önüne bazı şahıslar geçirdiler. Korkuda Allah'ın önüne bazı şeyler geçirdiler. Başka ölmüşleri yardımlarına çağırdılar. Yetiş falan, yetiş filan diye. Ve bu yüzden Mekke müşrikleri manen
lafzen bu kelimeye itiraz etti. Ama bugünkü insanlar kelimesini aldılar ama bunun manasını terk ettiler. O halde kardeşim, Allah'ın senin üzerindeki birinci hakkı bu kelimenin manasını öğrenmen. O halde ilk yapman gereken, bütün peygamberlerin yaptığı gibi bu kelimenin manasına ve maksadına göre bir hayat yaşamak ve hayatındaki bütün ilahları, bütün tanrıları ve bütün izimler, yani sonu izimle biten bütün ideolojiyi reddetmektir. Sadece Rab olarak Allah'ı bilmen, din olarak İslam'ı bilmen, hayat rehberi olarak da Muhammed Aleyhisselam'ı kendine kabul etmendir.